na. Ntawm no kuv yuav coj peb mus saib uas txiv ntxawm Ntsuab Pov ib tug nyuj npoj liab yom, kuj yog tus nyuj zoo nraug kawg nkaus na. Kuv coj peb sawv daws mus saib yom, tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj kuv nyiam sib ntaus thiab zoo nraug kawg nyob puag pem no na. Coj peb sawv daws mus saib yom. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj kub los kuj zoo ho, kuj yog zoo nraug kawg nkaus na tus nyuj no. Tus nyuj yog tus no, peb mus saib na yom, tus nyuj no kuj ib tug nyuj loj siab zoo nraug li no na. Ntsis zoo zoo os thiaj pom zoo na. Nyuj no ib tug nyuj ob tug kub zoo nkauj npaum no na. Tus nyuj no npe cas txiv ntxawm? Npoj liab yom. Ob tug kub ces zoo nkauj npaum no na. Ntsis zoo zoo os nej thiaj pom na yom, tus nyuj kuj yog loj siab li qhov pom no. Koj tsis muab nws khi kom qis zog kom nws daus es pom na. Kom muab nws daus hauv qab zog ntsis kom pom tus nyuj. Kom ua nws daus kom nws pom kiag tus nyuj kom txhob tsa tsa heev. Nyuj zoo nkauj npaum no na, laib lawm. Tus nyuj tus no na. Tus nyuj tsawg cheej txiv Ntsuab? 11 cheej yom. Siab 1 mev li cas? Puas yog? Tus nyuj yog 11 cheej na. Ho tus kub ces zoo nkauj npaum qhov nej pom no yom, tab sis qhov tias siab no ces tus txiv ntxawm kuj tsis tau ntsuas tias muaj li cas na yom. Yog loj siab zoo nkauj tag zog li no na. Tus nyuj kuj yog muaj xim muaj xoo zoo nkauj tag zog li no. Leej twg ho pom los tuaj saib tau na yom, tus nyuj no nyob rau ntawm Moos Pej Xias Xeev Khuam na. Tus nyuj zoo nraug kawg nkaus na, tus no me nyuam nyuj xwb, tsis yog nyuj laus kiag na. Nyuam qhuav nrau, kab tias nyob muaj ob peb nyuag zaug no xwb xwb ces kuj tseem tsis tau tso nrau lawm. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj, cov xiab nyuj uas xiab nyuj yim no na, nyuj yim nyuj uas txhiaj vwj no na. Tus nyuj no kuj yog nyiam sib nraus kawg nkaus. Yog leej twg nyiam tuaj saib tau na, tus nyuj no ob tug kub zoo nkauj npaum no na. Yog leej twg nyiam kub zoo nkauj kub zuag, kub tuaj li no ces tuaj saib tau na, nyob hauv Moos Pej Xeev Khuam no na. Tus nyuj zoo nkauj npaum no na yom. Kuv ho yuav coj peb mus noog uas tus tswv seb yom, tus tswv ho puas nyiam yom. Txiv Ntsuab yom, koj tham peb los hauv no thiab yom. Tus tswv tus no na, tus no. Nyob zoo txiv Ntsuab. Ua li koj tus nyuj no uas sib nraus tsawg zaus lawm yom txiv ntxawm yom? Koj tham nrov zog thiaj hnov yom. Nyuam qhuav tu kiag coj los tso pem tshav, nyuam me los ces nyuam qhuav coj los pub rau ib xyoo tim nkaus rau xyoo no, ces tso plaub zaug na. Plaub zaug yom, nrau yeej tsawg zaus yom? Tas ib zaug yeej peb zaug. Peb zaug yom. Pom nraug raug li cas thiab yom? Raug peb zaug puav leej raug, tab sis nim no ib zaug kwv zoo heev ho ob zaug ces puav leej raug lawv tus tais lawm ces tsis tau kwv zoo tab sis tsis chob tab sis kwv tsis laib ho muaj ib zaug ces kuj nrau raug lawv tus ib kub muab kwv mus deb kawg tab sis mas lawv tus loj zog lawm ces tau muab luam los mus ces nws kuj ntog ces nws thiaj tau tais npaj ntawd lawm. Txiv ntxawm, yog nyob li tias muaj neeg nyiam lawv tuaj saib, yog lawv nyiam lawv tuaj saib lawm koj puas yuav kam tso pas rau lawv yug thiab yom? Nyuj no mas tseem me nyuam nyuj xwb ces tseem yuav xav tu li xyoo puav kom nto tso no. Yog tias yog thiab tsis muaj lawm tshuav tib tug no xwb ces nyuam qhuav tu tau ces tseem xav tu li ib xyoos ob xyoos thiab no tab sis yog hais tias yog tus twg ho nyiam los yog hais tias no los ua kuv hais yeej yuav qhov muag mas yeej tsis muag na, tab sis yog ho sib tham los yeej tham tau thiab tab sis mas tsis muaj tus ntaus maum lawm thiab ces tseem xav cia cai seb puas laib ib ob tug me nyuam tseg thiab tso no na. Kuj cai tau ib tug me nyuam rau pem tshav lawm thiab tab sis mas tus ntawd tseem tsis tau loj tsis tau tu ces ho muab muag ces hais tias nws ho yuav tsis muaj nyuj los tu sib nraus lawm thiab no. Ces yog li tias leej twg nyiam los tuaj taij tau thiab yom. Li ntawd ua tsaug txiv ntxawm.